Marhite-hite goarni debata ama, dohot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni todi parbadia, natu mopa langit dohot tanoon. Amen. Songonodo didok Tuhan Jehovah, jowon nama ahu jala alusakku ma ibana, sai donganakku do ibana jupa hagogotan, paluawokku do ibana jala marmulia ibana bahenokku, sai pamahapokku do ibana sarimatua, mertua dona hudul di pangodingan nina tumibuli, jala namian di linggoman ni pargogo naso hatu dosan, nama doktu Jehovah, haporusakku jala partano batuaku, debatakku marhaporuson tu hodo ahu. Haleluya. Haleluya. Martangiang mahita, ale Tuhan debata amanami na di banua gicang, asimaroham dihami halak na galeon, di idaho naso gogodo musunami, nasaitalu dohami di bayan alani hagaleon nami, di baheni hupangi dohami tuho, sai pargogoi jala pamonang mahami, maralohon musui, marhite-hite panaonan ni anak haolongan ni roham, Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Marede mahita. Tatangihon ma patik ni debata di mingguta sadarion, ima natar surat di buku Pasalmen biddu 50 ayat 15. Jala jou maahu jupa diari hagogotan, asa hupalua ho, asa dipuji ho au,
Olat nima sahatna atong rap mangidogogo mahita tuadopan ni debata. Ale Tuhan debata say pargogoy mahami mangulahon na hobar tu patikmi. Amen. Marede mahita. Tatopoti madosata tuadopan ni debata martangiang mahita. Ale Tuhan debata pargogo naso hatu dosan. Para sirohan na sumurung. Amani Tuhan Yesus Kristus si Pangulu hami. Hami halak pardosa na dangolon. Rotu jolo ni habang sahabadiaon mi. Manopoti jala mangangguk kondosa nami. Masajot-jot warsay hami ho. Marhite-hite pikiran. Dohot hata. Dohot pabahenan nami naroai. Dakku haholongi hami ho siyan nasa rohanami. Dohot nasa ate-ate nami, dohot nasa todi nami, dohot nasa gogo nami. Nang dongan nami, dang doson diri nami ubaik kami. Dibaheni, tamado rimasanmu jala umamu hami, tuhamatean saleleng nileleng nai. Alai, nama porus mahamin waeng tuasi ni roham na godangi. Mangido sian nasa rohanami hasesaan ni dosa nami saluhutna. Sayurupi mahami paubahon rohanami. Ala ni Tuhan Yesus Kristus anak kaholongan ni roham si panguluhami. Dot ala ni guarmu na badiai. Ale Tuhan, saya si maroham dihami, halak nadangolon. Amen. Tabegema baga-baga ni debata taringo tu hasesan ni dosata. Songono dohata ni Jehovah, unak ko mabiar, ayahu do siluluhokko,
Nung apola hujau guarmu, ahu napunaho, hasangapon ma di debatana di gicang. Marede mahita. Tajahama epistel di minggu infokapit sadarion imanatar surat di buku Evangelium si Matius bidu paupaton mamuka masian ayat sada sahaturodi ayat 10 sada tajahama marsikat sorin dungi ditogihot to di ima Jesus tu halongonan asa diujuni si bolisi ibana. Dungi didapoton si pangujuni ma ibana ninnama. Molo tutuho anak ni debata. Dokon ma batuon gabe si panganon. Dungi ditogiho si boleh si ma ibana tu hutana badiai. Ipajongjong ma ibana tu atas bagas joroi. Dungi nina ma madok ibana. Dungi nina Jesus mama dok ibana, dohot doon didok surati, dang jadi ujunanmu Tuhan di Batam. Saluhut nai lehononmu lehonok kudo tuho molo oloho marsoba tuau. Dungi ditadikon si bolesi ma ibana jadi Roma akapar di surgo makko marhobasi di ibana. Olat nima sahatna martua doakan atu mangihon hata ni debata jala nau peopsa. Amen. Marede mahita. Mama
porseao tai songon nahina tidakon ni dongata saha porseaon disadok portibion rap mahita madok au porsea di debata Jahoba ido ama pargogo naso hatudosan na tumopalangit dohotano au porsea di Yesus Kristus anak ni debata Jahoba nasa sadai iman na tinubuhon ni si Maria nagabe-gabea siato di parbadia adorang sohabubuhan ido tuhatan na tumaon na bernit di panguhuman ni silatus na mate terpajal do ibana dihau pinarsilang na tuat tu banuato rudung ditanom na mula mangolu diari patuluhon na manaik tu surgo lahudul tu siamun ni debata Jahoba amanai pargogo naso hatu dosani disima ibana pai mamulak sogot tu tanoon manguhumi halak na mangolu dohot na mate au porsea ditodi parbadia jala adong sada huria nabadia huria hatopan ni halak Kristen akka nabadia dohot dihasesaan ni dosa dohot dihatai na madok mula mangolu do sogot daging ning halak naong mate dohot dihangoluan na sora sudah amen marede kor lansia
Marede Kor Naposobulung HKBP. Tabegema tikting ni Huriata. Tapi huti mati ting nama ragam di HKBP Cinta Damai Minggu Info Kapit 22 Februari 2026 Napar Jolo Napaduahon sosial huria di minggu naro
tanggal 1 Maret 2026 pasahat sosial huria dohita songon dalatta mangurupi dongata di bagasan parsahiton tapasahat mai di bagasan lasni roha tupoti na pinarade ni huria di pintu masuk dung sidung parmingguon na patuluhon pengabdian kepada masyarakat mangna PKM Universitas HKBP Nowensen di hari Sabtu tanggal 20 Februari 2026 marujung ma kegiatan pengabdian kepada masyarakat di Huriatta na dipatupa di mahasiswa-mahasiswi Sian Fakultas Keguruan dan Ilmu Pendidikan Universitas HKBP Nowensen Medan melihat tema di pasahat Huriatta tunasida jala tatangyakon ma asa tulus sude aka perkuliahan nasida na paupaton pertanyaan PGSMD di hari Sabtu tanggal 20 Februari 2026 mamuka sian pukul 15.30 WIB di Patupa Distrik 10 Medan Aceh do pertanyaan Persekutuan Guru Sekolah Minggu Distrik Manang PGSMD nama ringanan di HKBP Tanjung Sari Jalan Setiabudi Gang Gereja nomor 7 Tanjung Sari Alani borhat do guru-guru sekolah minggu laho mandohoti pertanyangani na palimahon ruas nataba mamuka minggu sedarion nungata jalo gabe ruas ni Huriatta keluarga amata yodi siringo-ringo inata odor mahita boru simbolon doho dua halak yang nakon nasida tinggal nasida nuaeng ima di jalan karya ujung pasar sada sektor sada keluarga pindah huria sian HKBP Pardemuan Resort Pardemuan distrik Onom Dairi molo per minggu di jam 10 amanginang jongjong ma amuna mola tema napa onopon ruas parguru mamuka minggu sedarion gawe ruas parguru ma di Huriatta keluarga di halak inang Nyonya L Haryanja SP Megaria Boru Sibarani dohot dua halak yanakon nasida keluarga tinggal di Jalan Pantai Timur nomor 21 sektor 12 Pabituhon ruas Namoding nah di hari Sabtu tanggal 21 Februari 2026 nunga marujung ngolu inata mastiur boru barimbing nani habaluhon ni amata Arye Pangaribuan ruas sian sektor 5 tutu umur 22 tahun tuhatta mana mengapuli keluarga nari tinggalhon walu sumbangan bunga altar di minggu sadarion ima sian keluarga Nyonya Lubatobing M Boru Sirait sian sektor 2 moliat ema di pasahat Huriatta tu keluarga na pasahaton sumbangan bunga altar na pasiahon parhalado manang ruas namar sait manang na pemulihan na berjolo Depran Yosua Pangaribuan perawatan di rumah sakit Bunda Tamrin sian sektor sada na paduahon Amos Febrianto Panggabean perawatan di rumah sakit Apen sian sektor sada tolu Dedi Kristanto Siagian perawatan di rumah sakit Imelda sian sektor pitu na pasapuluhon selamat ulang tahun sude perhalado dohot ruas ni Huriatta HKBP Cinta Damai Resort Cinta Damai pasal selamat ulang tahun hatu tubuh dohot perbagason tuhamu saluhut perhalado dohot ruas ni Huria mulai tanggal 16 Februari 2026 saat tanggal 22 Februari 2026 sadarion saya diramoti Tuhatta mahamu di Leon Ganjang di umur jala Tuhatta mana mamasu-masuhamu marhite pasu-pasu partondion nang perdagingon di aka ulamuna godang ni namar ulang tahun 30 sada halak na perjolo Mas Baga Boru Huta Barat tubuh tanggal 17 Februari tahun 1950 umur 76 tahun sektor sada taat bau 30 sadahon Felicia Samapta Manulang tubuh tanggal 22 Februari 2025 umur 1 tahun sian sektor opat saya diramoti Tuhatta mahamu
dilihon gajang niumur dohon di pasu-pasu mamu diaka ulamuna hatani tuhata mandok di poda opat ayat 10 saya tangihon ale anaha jala jakon ma aka hataki asa tabadiho aka tau ni ngolum ido sana molate manang dihita malate manang di tuhata Marede kor ama huria.
Marede Mahida.
damai di debatana sumurung sian saluhut naroha. Ima mangaramoti dot mangarajai ate-ate dohot pikiran muna di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Di tanah ni halongan ni Tuhatta Yesus Kristus hata ni debata di hita di bagasan minggu sadarion di minggu info kapit tanggal 22 Februari. Info kapit jowon nama au jadi alusaku ma ibana imana dienet sian buku adung tulu ayat 40 sia satu ayat 57 ratapan 3 ayat 49 sampai dengan ayat 57 cumolo mahu jaha di hata Indonesia songonoma didok disi. Air mataku terus menerus bercucuran dengan tak henti-hentinya sampai Tuhan memandang dari atas dan melihat dari surga. Mataku terasa pedih oleh sebab keadaan putri-putri kotaku. Seperti burung aku diburu-buru oleh mereka yang menjadi seteruku tanpa sebab. Mereka melemparkan aku hidup-hidup dalam lubang, melontari aku dengan batu. Air membanjir di atas kepalaku, kusangka binasa aku. Ya Tuhan, aku memanggil namamu dari dasar lubang yang dalam. Engkau mendengar suaraku, janganlah kau tutupi telingamu terhadap kesahku dan teriak tolongku. Engkau dekat tak kala aku memanggilmu, engkau berfirman, jangan takut. Demikian dalam bahasa Indonesia, dalam bahasa Batak, Jahama di hita. Saya mabak do ilu-ilu ni mataku dang marpatsadian dang hasoho nangan paima manatap manonggor jahu basiam banua gigjang mataku pahol sorohaku taringot tu saluhut boru ni hutakku sai di paburu-buru musukku doa usongon pidong soada paralan nunga diredepon nasida ngolukku di bagasan godung lam ditopasod dope batu tuahu nung ngapola disampui aik uluku pola hudok tos maanon hosaki jadi hupa jauh-jauh ma goarmu ali jahuba sian godung apalana bagasi ditangi hokodo suaraku unang tung padau pinggolmu sian hui-huiku dohot sian anggu hangguki jonok doho di ari uju na jauh-jauh wau tuho nim mudo unang ho mabiar disido sahatna horas marihita saluhutna dihita na holongan nito hatta Yesus Kristus ahado namasa na niadupan ni bangsoy hatihay jala bola di gurit tonon gabi sada adung bolo di hatay taringot tu adung berarti adong na di holsohon adong na di parukilhon dito nga to nga ni ngulu adong namanosak di pakilalaan na mabain songon naing madituk songon naing mahiu. Mengapa terjadi ada sebuah tulisan tentang ratapan sebab ada yang diratapi apa yang diratapi ang adong namasa hati-hai di hitalongan itu hatta Yesus Kristus tertaban terjajah terbuang bangsa Israel di tahun 527 adorak so Kristus roga bicol matutong atongan ni portibion. Malek sebagas joro kehancuran bait suci. Orang-orang yang bijaksana, para cendikiawan akan pistar raja pe dibawan tertakup dibawan tuha buangan Babel oleh raja Nebukadnezar II. Di bahenido di hitalongan itu hatta Yesus Kristus perekonomian boidohonon hampir segado hati hai. Jala padaraman yaka bangsoipe terganggu ala memang gabe bobat do ni nasida dihonai do pajak ngaborat tu tonga-tonga ni nasida buama sebagai bangsa jajahan nasida di bahenido seherana madele nasida pola dihilala nasida sasitong na kehadiran bait suci di tengah-tengah Jerusalem hajongjongan ni bagas joro nadong di Jerusalem itu adalah tanda Allah
memberkati ima hataridan ni debatana mamasu-masu bangsona alenung nga malegse di baheni sehera sodong be harapan danga dong be pakirimon di pakilalan nasida di baheni do di pasahat adungon di pasahat si Jeremia ma hoy-hoyon tu debata dia meratap kepada Allah atas apa yang dialami apa yang diderita oleh umat Israel secara khusus harajaon Juda. Pola dodo ido ibana di si dihitalongan itu hatta Yesus Kristus sai mababak do ilu-ilu ni mataku. Pola satu na bongkak setari ilu si malolong. Air mata bercucuran keluar dari matanya. Jala sialania haboy songoni alania kapartangison. Sialani air mata yang terus bercucuran mengakibatkan perasaannya seheranang koring do ima iluna dang mapasadian inna dang marhasonangak kuilala. Jadi molo pola seterilu-ilu ilu benna buiru halak ala sejujuk tangis buiru nang gabe homur do parnidan karena sering-sering menangis bisa mengakibatkan ya penglihatan juga tak jelas. Di bahenido dihitalongan itu hatta Yesus Kristus dipasahat, dia luhon, diratapi, dia dukon. Si Jeremia panurirang ni debata, na disuruh debata tu tonga-tonga ni bangsoy. Dia dukon ni bana mamarhite-hite turpukon, dipasahat adunga tu debata, dipakilalaan na mahewi, disido ibana jauh-jauh. Jala didok disi pai mamanatap manonggor jaho basian banua kicang. Aku menangis supaya Allah melihat peka, peduli, memperhatikan tangisan air mata. Jadi di edit tabiarong gue di buku di nomor 122 dohot ilu-ilukin nakang. Jadi didok dari si dohot ilu-ilukina. Ta coba jo, ta buka jolo. Adong do taringot tu ilu di 122 tahe. 122. Ta edeho jolo ayat sada tu jolo ode bataku sayu se dorohakon dohoti luilukon pasiat tangiaku dohot ilu-ilukon di bagasat tangiang adong haruar ilu adong disi pangadungo pasahaton holso hoi ni roha tuadopan ni debata boy masa ruinang ditunga-tunga ni nguluta dihina na ni holongan ni hatta Yesus Kristus ditiki martangiak kamu amangnang remaja na posobulung ketika kamu berdoa bahkan mungkin kamu pernah menangis menyampaikan permohonanmu kepada Tuhan seakan-akan Tuhan tidak mendengar. Saya heran aso ditangihot debata, saya heran aso berduli debata dia katangiak pangiduata, heran aso maralus alai dipaingot dohita naso jadi hita madele tidak akan putus asa, tidak akan mundur daripada apa yang kita hadapi. Alai dipergogoi debatado kita molo pesahat di pengakuan panidanyon na dison mataku pahol sorohaku taringot tu saluhut boruni hutaku inna. Aku melihat penduduk huta
putri-putri kotaku. Pangisi ni huta Jerusalemi mabahen gabe setari luahu. Adi gambaboy bulak muse akan kembali dipulihkan oleh Tuhan. Di bahenido uban na pola nido ibana di si paima manatap jahuba manonggor. Ya. Molo pe matakku pahol sorohakku taringot tu sa lugut boru ni hutakku inna. Jala pola do diadopi bana sahat tu na di paburu-buru di dok disi. Sai di paburu-buru musukku doau songon pidong. Diibaratkan, dipakai gaya bahasa metafor di son. Mengibaratkan, menggambarkan di hidupnya seperti burung. Songo pidong na nang ditakup ibana. Jalan yang dipasang imat corgong corat. Nang manakup ibana. So ada persalahan inna. Bukan karena kesalahan. Di bahenido dihitalongan ni Tuhan Yesus Kristus. Tumborat situtudo na diupen ni baksoi. Buisa jono nang masa na tadupi ditonga-tonga ni guluta borat na taadupi. Say hera nang tos na mapakilalaan. Say hera nang berakhir no mangoluon. Say hera na sodong beharapan di jolo. Hera sodong besihirimon. Alay di papos dorohatta. Say na di pamonang Tuhan tahido hita madadupon sa luhut na. Di bahini dihitalongan ni Tuhan Yesus Kristus. Say di paburu-buru musukku doaw. Songon pirongin na. So ada paralan. Nunga diredepon nasida. Ngolukku tu bagasan godung. Seperti aku yang masuk ke dalam jurang yang dalam. Nahulom golap. Dangadok hati urod disi. Alay dang gabe. Holom nang goluna. Di bahenido di do ibana na silam ditopas sodope batu tuawinna. Udah dimasukkan ke dalam lubang, batu pun dijatuhkan dari atas dengan maksud untuk membunuh, dengan maksud untuk mengakhiri hidupnya. Di bahenido tuisi do ibana jauh-jauh info kafit jauhon nama au alusaku ma ibana. Dia memanggil Tuhan, dia berseru kepada Tuhan, maka Tuhan menjawab dia. Info kapit dang impo na hapit amanginang. Di partikyan boy do godang impo na mabayan hapit jolma. Gabetar jorat tua kapersoalan. Di bahini jamot kita. Biarlah kita menerima info yang benar. Yaitu firman Tuhan. Hata ni debata. Nama nogari. Ya menguatkan hidup kita. Sehingga kita sekalipun masuk ke dalam nakingan itu lubang dan idokna. Hera sodong jalan keluar. Tapi Tuhan memberikan solusi terbaik. Debata mangalehon dalam haruar di tonga-tonga ni goluta. Marhite-hite Yesus Kristus. Nong mangalehon haluaon di hita. Marhite-hite Kristus Yesus. Na manaluhon partot tangani. Marhite-hite Yesus Kristus. Na manaluhon pangucunani. Tabereng di siya manginang naking nung ngatajaha. Di episteli ima di Matius 4. Naparjolo takasdo di natarujun ibana. Yesus yang menghadapi pencobaan di padang gurun yang sebelumnya dia berpuasa 40 hari 40 malam membuktikan, mengingatkan perjalanan ningolu di bangsa Israel saleleng 40 tahun di halongonan. Selama 40 tahun mereka di padang gurun mengembara menuju tanah Kanaan. Di paigot doh marhite-hite parpuasaon na niulaon ni Tuhan Yesus Kristus saliling 40 ari 40 borngin. Monang do Tuhan Yesus Kristus datung las mate soala ala ni nasomangan dohot nasominum. Di baheni di boto sibolisi do. Malodo sibolisi. Di dok rupani ay nung nga maleho. Baim mabetuon gabe roti. Di dok Tuhan Yesus Kristus adong do tersurat. Sebab ada tertulis manusia hidup bukan dari roti sada. Asa hola si pangano hangoluan di jolma. Manusia hidup bukan dari roti saja. Bukan karena nasi. Nakingani dada ala niaka. Si panganon na di portibion. Alai sian hatani debata. Manusia hidup bukan dari roti saja. Tapi dari firman Allah. Ido na margogoyhon. Itulah kekuatan dalam hidup orang percaya. Mengadupi parukiloni. Dungi di buan ibana. Tu ima tuhutan abadiyain. Jadi bawa ke bait suci.
Dungi nako rupani tu hubungan bait Allah. Dungi didok si bolisi. Tekas do didok disi. Debu madirim. Jatuhkanlah dirimu sebab ada juga ada tertulis. Ai molo didabuok ko dirim suruan nado parangan badua kijang. Para malaikat akan turun menopang kakimu, mengangkat engkau supaya kau tidak jatuh, supaya kau tidak terantuk. Alai di dok Tuhan Yesus Kristus ada juga tertulis, jangan engkau mencobai Tuhan Allahmu. Dan jadi ujunammu Tuhan debatam. Molo petarucuk kita di tonga-tonga di ngulutau namanginang sotung setadok. Ay nga diujuni de bata au. Ay dia maharohi tahun pala ujunan ni de bata. Alay hita ditogihot do hita haruar siap pangujunan ni. Ido ben na saya tadok rupani. Unak kami togihot tu pangujunan. Molo dang ditogihot tu pangujunan. Ujung na ahado haluao do. Balua mahami sian. Pangago, palua mahami. Jangan membawa kami ke dalam pencobaan, tetapi lepaskanlah kami daripada yang jahat. Supaya hidup kita tidak dalam kejahatan. Supaya hidup kita tidak memperbudak orang lain. Tetapi memerdekakan. Mabuan haluaon. Di bahinido di hita longan ni Tuhan Yesus Kristus. Dang say holat disi. Di pahingot do hita marhiti turpuki natajahi episteli. Jadi janganlah makanan, jangan harta dunia menguasai hidup kita sebagai orang percaya. Dan arta portibion, ya, napasonakon nguluta alay arta banua gijangido. Di pangujunan napatoluhon, di buam may bana tudolok na tibbo. Dungi di do, sudeon, di leope di ho, asal ma di sobbahoaw. Alus na parpudi di dok Tuhan Yesus Kristus lahaw mahone bolis enyah lakau iblis hanya Tuhan Allah mula yang patut kau sembah. Hola Tuhan debataro si sobommu pati parjulu ikonu biar rohata jalau pos jalau humolong mida debata asa mida nasana adong idolapatan ni patik parjulu. Au do Jehova de batam ninna de batatta dan jadi marakup au bahinommu de batam. Na di patupa bangsoido adorak so terbuang nasida. Di bahin nasida di dua hod de bata marakup di bahin nasida de bata. Si topa si pelua na memilik nasida. Di bahinido di hitalongan ni Tuhan Yesus Kristus. Hola Tuhan de batado. Tu sido hita mapurus tu ibana do hita. Molo pedi adopi boraknya kasih tahu noni ya nunga pola disalpui aik uluku pola hudok tos maanon hosakuinna air sudah membanjiri bahkan air itu sudah hampir melebihi kepalaku inna ibana rupani sasitong naik kolonong do maau alai dipatolak debatado bangadopi nama saya. Tuhan memampukannya sekalipun air membanjiri kehidupannya. Tetapi Tuhan membanjirinya dengan hujan berkat di tonga-tonga ni nguluna. Dang aiki pamatehon ibana. Ala aik na nitongos ni debata tutonga-tonga ni ngulut taon. Ima aik hanguluani. Ima na di bagasan Tuhan Yesus Kristus. Tusido diarahon dang dipatos hosata. Molope didok dison tos mahosakuin na nung nga dipasidong Tuhan Yesus Kristus padohani marhite-hite dihaw pinarsilang namadok dungi tosma hosana. Ahman na makuling dung tos hosana amang inang makuling ma giring-giring pituhali. Tosma hosana hatoson hosan ni Tuhan Yesus Kristus dihaw pinarsilangi itu memenangkan kita dang tos hosata siala ni parukilon alai molope tos hosata siak kasianganon adong do hanguluan na pinaradi ni debata. Ada kehidupan yang Tuhan persiapkan dalam hidup kita di tonga-tonga ni portibion di bahinido di hitalongan ni Tuhan Yesus Kristus diarahod do hita jadi hupa jauh-jauh maguarmu hale Jehova
Sian godung apala na bagasi aku berseru-seru kepada Tuhan, memanggil-manggil nama Tuhan dari lubang yang dalam. Di batado hupa jauh-jauh dang hagugun ni portibion alai di batado na tuk paluahon. Dungi ditangi hokodo suaraku unang tung padau pinggolmu. Sian hoi ki dohot sian angguk ki. Tuhan mendengar, Tuhan menyendengkan telinganya kepada kita. Itu bukti bahwa Allah peduli dalam hidup kita. Molo peso peduli akadongan na gumaliak kita. Alay na pasti Tuhata peduli do tonga-tonga ninggulutta. Ibana do nang makamonakko kita. Manogu hita siya parukilotay. Manogu hita siya akabulan na sosaki na manosak ngulutta. Bahkan yang menimpa kehidupan kita Tuhan angkat. Sehingga kita dimenangkan. Dipamonak kita di tonga-tonga ni ngulutta. Di tonga-tonga ni portibion. Dibayani ditolongan ni Tuhan Yesus Kristus. Di hati dakun ibana do. Jonok doho di ari uju na jujui ahu tuho. Dan ini adalah jawaban Tuhan atas persoalan hidupnya. Omma alus ni deba tu tonga-tonga ni ngolu ni bangsoi. Unako mabiar. Jangan takut. Jangan takut. Ay sipata mabayan hita bobono sa dingulon nobel gado biar ni rohata. Diba ini ganggu ni roha biar ni roha nunga dihamonakot Tuhan Yesus Kristus hita marhite-hite haluaon na binuan na dihasesan ni dosata jaladang tu benua torui hita diudoton tuhamonangat do hita ditogu jala dang dosatay makukupi hita dang hagaleotay namonang di tonga-tonga ni nguluton alay haluao do asini roha na nilehon ni Tuhata Jesus Kristus siro na di pasahat di tonga-tonga ni nguluta. Di ba lao maganggo ni roha keraguan, kekhawatiran dalam hidup kita ini telah disirnahkan oleh kuasa Tuhan kita Yesus Kristus. Di ba do manginang tuise do hita jojo ni do nikur ni lansia na king jo doawin na. Tutu hakina sa totong manatapaw. Ay ba na do na perduli manatap ngolu ni akanatinopana. Nang dihatuahon, nang dinaposo, nang didadanak, nang sato nga batua pe. Debatado na manatam. Tutu hakina sa matotong manatapaw. Na mga lehon, akahanak nga manginang dilansya, idok kamo. Na mga lehon akka, narikoti. Dang dingolu par sa mingguon, alay doho do nang dingolu, sigano parin. Na mga lusiyaka, alu-aluku, na mga lehonaka, narikoti dingolu, sigano pari. Nang pe sayurupan na do totong mana pos doro haku totong dito taki ibana do totong haporusaku. Jadi ibana do totong haporusaku dungi dedehon kurama manakingan natin. Ayo, saya pinuji pasangat mah jahuba. Alaniaha ala na debatado manangihon. Ya, manangihon di aka tangiang alu-alu pangiduata. Saya pinuji mah jahuba na mga lehon na mga ramoti marguguhok kita. Dungi Roma na po sobulong idok na sida ma hasang apom ma di Tuhan debata si parholongi. Iya. Jadi didok nasida dokan hasang apon ma di Tuhan si na mga lehon nak kanarikoti nadang si luluan mula dongin da si luluan baru akka manginang saya dapok namay manang adong si jalahan saya jupang namay atong tau lama bayi dotto ngasa dapok na ni luluan jupang na jinalahan tau lama kanadenggan di tonga-tonga ni nguluan. Ino na niarahan ni ima pangadung dison.
Jadi mau lo halak batak na julu, mau taringot tu na mangadung, ya jangan ditanya. Jala boy do honon ono 10% edde ni halak batak sudah do bernuansa adung do, itu kan. Berek kamu mau lo mate na tua-tua na, mate inong na, tonggo boy edde adung. Bereng maino pangadung di. Ima banyak kok kamu mah. Iboto ni namo dingi mangadungi pasahat do teh. Dak kepeng parjolo di jalo halaki ulos do, pasah ulos. Bereng maamo pangadung di datulangi, nah kan? Boleh bae atong ani aturan naso tangis siad do geleng gawe tangis do. Malo musema do parsulinga, do muse parede nai. Ibae maherana patangis-tangison. Tabba mana tangis di Jawi. Jangan tanya ala batak nakingani dan pola dia rahop pemana mangaduk toy mangaduk kita nang inna rupani alai hola dibereng halak mangaduk tangis di si itur manete hido iluna mola dong di sini kemalangan marujung ngolu dungi adong na mangadungi hudul wakaina di si ale se manete hido iluna wasa manete hilu wakaina ala dibayakon mangiri na iya teh. Posodo pe na taon. Maninggal lo PCP si oninna. Inna. Amang si marguguma inna rupani. Muliati matutuhan inna. Molo pesong onina huwai. Ndak polo song porsu nina niya ni dong ako na si maruham tuhan inna. Di bagasan naking pangauhodot tu diri. Adong do di si tangiang. Sekalipun mereka ini menghadapi kesusahan, biarlah Tuhan yang memberikan kekuatan inna. Bereng mamong, bereng mainong pangadung ni datulang ni. Ibu ado ulos inna. Iro. Di ba ni balong setong yedeho ni alai do ulaw parjulo pasaha ulos. Ulos saput. Dang ulos sapu da, ulos saput do pakete do. Alai do parjulo ulaw nak nga dipuka ipasaha ulos saputi. Jadi ala denggado di pasat tulang ngai pemanete do iluna makorho doan nona ni bolorong dengganak kangoluna bolong denggang ngolu dia kageleng ngaon akabere naon makorho dei anno di ulaon ima adorak somangas siang merhua dihamu raja ni hula-hula nami di soro dohami pasang apok kamu na dung di pasaha ulos nakingani pasang apok kamu dan sudah pulung nang pesakok gososakok gabe balia pote petai ido bolo adok penaking mengalak balia sebelum masuk tu gerejaon ba ipakohom majo ate alabul terganggu dongan nak ate dan sudah pulung nang pesosakok gabe balia dan sudah si bayron nang si bayron naso sadia abe ngagudang di bae berenaon nakingani ala ni las marohani tulang naon naking atarapul berohana ay marsirang do sa sitong ngay mana do ibotona ala ni burjun yak kaberena Roma tulang naon di do marupani dihutur maka ado tahe dihutung badaka-daka ak makadabu maka ebeng-ebeng itu jadi nungga rohamu na manotor manob bahami ido kugudo mardongan hepeng alai diingot dingulu ni halak na porsea sotung madabu tu padohan pak ni manu patu reng-reng marmera do mata mida nak penabelau hepengin na marmera mata na mida ido na so marmera mata na mida hepeng alawang logam do elang laku bionin na rupani di ba ini ditalongan di Tuhan Yesus Kristus uang harta duniawi bukan itulah jaminan bagi kita. Alai dia do roha nasonang nakingani. Dau maganggu ni roha ketakutan kita telah diatasi bersama-sama dengan Tuhan kita Yesus Kristus. Di bawah ini ganggu ni roha ya kaholso ni roha dading may bolong may siyak kita. Di bawah ini doa manginang asa apa posor rohata akaganggu di rohata idau siyak kita. Da buka mabuke deta 432 432 ayat 3.
sian hurungan ni dosaki alay di ayat 3 ma tay dehon. Ganggun di rohata ding mai Jesus auro Jesus auro saya haposa kumahatabi Jesus auro Tuhan nang pandilian nang pandilian ni rohaki sudehu pontu holong mi mertua semangat gabe martu alas rohaki Jesus auro Tuhan Jesus ro autuho imanang padohat tadi tonga-tonga ningoluta jauh maibana dungia lusan namaho molo jauh-jauh ibana do manata diaka namasa di tonga-tonga ningoluta ibana makamonako kita molo petado pi parukiloni sita onon parukilon pergumulan dalam hidup kita Tuhan mendengarkan jerit tangis kita sebab Allah peduli dengan kita molo petadok songon nadi padohan ni Tuhan Yesus Kristus di hausi langi Eloi Eloi lama sabaktane Allahku mengapa engkau meninggalkan aku ale debatakku masa tung tadi konom mau Tuhan tidak meninggalkan kita itu adalah bagian dari pergumulan kehidupan kita di tonga-tonga ningulon dang ditadikon debatahita alai dipergugui dihamonakon juma ibana alusan nama kita amin martangnya kita mau lihat tema dihuali Tuhan debata di namasa di tonga-tonga ningulu nami di namarukil namarsak natarhatos dipargugui dipaingot to dohami ganggu ni roha tading mayali Tuhan ay didok hatam do unang ho mabiar asadang mabiar kami madalani akan masa di tonga-tonga ningulu nami alahodo Tuhan debata makamonakok kami saya totong mahami pamonang di tonga-tonga ningulu nami on pasu-pasu mahami alay Tuhan diak kanan ulan tangan namin na pinikiran ni roha nami di tonga-tonga ni bagas diak kaulaon na maragami di kantor partiga-tiga pangajari pangubati pengusahawi raswasta nang akan na di pardala na pinamangulak kasulon na nang di na karidyo pi alay Tuhan diak ka pemerintahan aparatur sipil negara humali Tuhan debata na mamaso-maso manabaylas ni roha pangomoan sinamo pangkajabatan di tonga-tonga ni nguluon pasu-pasu tu anak-anak pun na metibur magudak sigat ca umur 11 ni roha marhabiaram bidaho jala totong tau pasangapon na toras marbisok marpatas ni roha kana marsikolay tulus akana sinita sita ni rohana patuduhan mo matuhan ulahon dalan ningulo di akana mangaluli parkarejuan suak songoni maali Tuhan debata nang diaka anak dok boro ni huriam diaka nautuk umur nanay mardonga saripe patongom matuhan dongan na mangulo si rokap nito dina lehon hagabiot na Tuhan debata diak ka na makirim pasu-pasu para nakonon hodo Tuhan na mangalusi elik-elik tangiang panghiduan na sida pasu-pasu ka na toras mengajari anak ko na samar parangin na denggan asa totong ali Tuhan akagabi parangi hatiuron di ulahon na sida Tuhan debatasi maroham diak karuas ni huriam na di bagasan parsahiton na tongon dirawat di rumah sakit nang namula pesar rumah sakit na pemulihan di tonga-tonga ni bagas na dianakon ni Huriam ali Tuhan debata si Depran Joshua pangaribuan si Amos Febrianto panggabian suak songoni ali Tuhan nang di amanami si Dedi Kristanto
siagian. Tuhan de bata, apeu tengah muda badi, piu makasahit kali ini pamatang markahi pasum margugu, pulih mana sida bakinom. Tuhan de bata, asi marohamali Tuhan, dina mangadupi si taonon ruas ni huriam, dinaung juhuali Tuhan de bata, inanami inang mastiur buru beribing. Posrokan nami ali Tuhan de bata, say hodo na mga puli keluarga di ama namin na mabalu amang pangaribuan. Rapdo akenakon na sa luhut na li Tuhan de bata. Diaka parukilon si taon na dupan na sida. Hodo na papirhotod di na sida tuchuluan ni Arion. Asi marohamali Tuhan de bata, suwak songo di manang diaka program ni Huriam. Na dipatupa siyantong-atongan ni kampus Universitas sa Kabipino Mensen Medan. Pengabdian kepada masyarakat na diulahon niaka mahasiswa. Dito nga ni saliling tuluminggo di Huriamon. Say makorom mele Tuhan, jala tao na sida, pay hutihut diaka na ni guruhon na sida. Suwaksong ni mali Tuhan de bata, diruas na taba di bagasan minggu sa darion. Asa gabi ruas na burcu na sida, na marhabiaram midaho, na totong sa tiya, makalason, di salut na pabaynam mo, markiti-iti karinggason na, dito nga ni parmingguon ng partangyangape. Ali Tuhan de bata, posdorohan nami, hodo Tuhan naman na bayak kalas ni Roha di saluhut na dito nga ning gulo namyon. Pasu-pasu mahuriam dia kapaladom ni mamaritahon barita na uli daos haringgaso di salu ruas ni huriam makjakon doho mangulahon hatami. Pasu-pasu bangso namyon asa mardalan di bagasan hademakon. Asa tong Tuhan buidenggan dipimpin bangsoon masyarakat ni bangsoon dibuat Tuhan. Itu kemakmuran, keadilan, pemerataan, pembangunan, asa jumpang keadilan sosial bagi seluruh rakyat Indonesia. Tuhan de bata mau lihat di pasar rohanami, di salut denggan di basam, nani lehon musalut nak karuas ni huriam, setabay makalas ni roha, marhiti-hiti akka dalan ni ngulu do las pasu-pasu di nasida. Mau lihat di pasar rohanami ali Tuhan de bata, di partaban ni umur, di saluhut na ruas ni huriam, na berulang tahun di bagasan sa mingguon. Mamuka siya tanggal 16 sahatu tanggal 22 Februari di bagasan Ari Sadarion. Godang ni 30 sadahalak. Mamuka siyan inanami inang mas pagabor Huta Barat na marumur 76 taon ali Tuhan de bata. Sahat tuyanakon ni Huriam ima si Felicia Samantha Manulang. Tarlumubi matuhan na berulang tahun di bagasan Sadarion. Ima di inanami inang Anita Buru Silalahi. Suwaksong ni ali Tuhan ng buru ni Huriam si Rahel Buru Purba. Suwaksong ni nang si Andreas si Bagariang. Ali Tuhan de bataham. Tabaylas ni Roha. Gacang ni umur di hami sa luhut na. Jala totong macari hami mamilang yaka ari-ari ni ngului di hami. Pos roha nami ali Tuhan de batamar dongat toko do hami mangulas yulon nami sa minggon. Urasi mahami siya dusa panglusyon nami mauliate madiho. Amin. Tapuji Tuhan tamaritet deta nomor 206 ayat sada dohot udutna los tapasa mapeliata.
Dok kita salun. Datangnya koma peliata ali di batama namin na di banua gijang hodo haroroan ni saluhut silen leon na dinggan dohot nasa ulibasa na mauliutus upasat tami masyan na nilehom mitu hami pelean nami tuho say jalo may gabiwap na hutsus di jolom pasu-pasu may jala ramoti asaw parasya kami peleanon pati bulan rajon mo dito nga tonga ni huriam dohot di portibion buhay marohan nami marhiti-hiti todim asalam hutad dahami gudak silelom mitu hami asalam girgir hay madok mauliate tuho marhiti-hiti Jesus Kristus Tuhan nami amen. Ali ama namin na di banua gijang say pinorbadia magwarmo say ro maharajon say saud malomo ni roham di banua tungaon songon na di banua gijang lehon matuhami sadarion hanguluan siapari se sama dosa nami songo panesa nami di dosa ni dongan na mardosa tuhami una kami to gihot tu pangucunan balua mahami sian pangago. Pasu-pasu jala di ramoti Tuhan de batama ho di sondako Tuhan de batama bohina tuho jala asi marohana midaho di dopakon Tuhan de batama bohina tuho jala di pasorhon madamena tutodim. Horas marihita sa luhut na